Które miasto ma najwięcej biznesów założonych przez kobiety? Cześć, to Agata z kanału Izraelia. Witam Was ciepło po króciutkiej przerwie na moim kanale. Dzisiaj temat taki bardzo ważny dla mnie, jako dla kobiety oczywiście, ale też mam też nadzieję, że będzie ważny i dla mężczyzn. Natomiast fajnie, bo w ogóle wpadł mi ten temat sam do rąk, czyli nie musiałam tym razem długo szukać tematu na odcinek, bo okazało się, że Izrael zajął pierwsze miejsce na świecie w rankingu Mastercard Index of Women Entrepreneurs, czyli kobiet przedsiębiorców. I okazuje się, że Izrael został uznany w tym roku za najlepszy kraj na świecie dla właśnie kobiet przedsiębiorców. I co ciekawe, rok wcześniej, w 2019, Izrael też uplasował się bardzo wysoko, bo na 4. miejscu, ale jednak skok z 4. na 1. jest bardzo imponujący. I mówi się o tym, że też Izrael w ciągu zaledwie 2 ostatnich lat podwoił liczbę kobiet przedsiębiorców, przedsiębiorczyń u siebie w kraju. Mówi się, że takim czynnikiem, który sprzyja temu, jest po pierwsze wytężony wysiłek Izraela właśnie w celu zwiększenia tej liczby kobiet przedsiębiorców, ale też w ostatnim czasie takie bardzo duże wsparcie dla małych i średnich biznesów, które oczywiście już w Izraelu odbywało się wcześniej, bo Izrael, pewnie jak sami wiecie, albo może nie wiecie, jest uznawany za Startup Nation, czyli naród startupów. Mówi się o Izraelu jako o drugiej Dolinie Krzemowej, więc to też oczywiście się do tego przyczynia. Na przykład taka ciekawostka, Izrael przeznacza co roku 4,3% PKB na badania i rozwój, podczas gdy na przykład, tak żebyście mieli porównanie, Polska przekazuje 1,3%. To są akurat dane z 2019 roku. Z tego, co się orientuję, dane wcześniejsze były jeszcze niższe, ten wskaźnik był jeszcze niższy, więc tutaj to oczywiście wszystko się ze sobą wiąże. Ale mówi się też o tym, że badania wykazały, że kobiety w Izraelu o 2,3% są bardziej skłonne do ryzyka i otwierania własnych biznesów po to, aby być samowystarczalne, niezależne finansowo, o 2,3% bardziej niż izraelscy mężczyźni. Ta inicjatywa Mastercard ma w ogóle bardzo fajne cele. I pierwszym takim celem jest walka z nierównościami płacowymi, która obecnie według Mastercard wynosi $172 biliony w jednej długości życia pomiędzy kobietą a mężczyzną, pomiędzy zarobkami kobiet a mężczyzn. Poza tym też Mastercard chciało pokazać, uwidocznić, uzewnętrznić taki potencjał biznesowy, który drzemie w kobietach i pokazać, że kobiety też mogą i też otwierają mnóstwo biznesów i wcale im nie brakuje tych cech, które często przedstawia się jako niezbędne do posiadania swojego biznesu i przypisuje się je właśnie głównie mężczyznom. Raport właśnie wykazał, że w tym roku Izrael jest najlepszym przykładem mechanizmów, które uwzględniają płeć, wspierają kobiety w otwieraniu i utrzymaniu na rynku biznesu oraz najlepszym przykładem wdrażania metod, które bardzo szybko i bardzo skutecznie, bardzo efektownie zwiększają liczbę kobiet na rynku pracy i na rynku właśnie startupów czy otwierania własnych biznesów. Indeks opierał się na danych z 2 głównych organizacji. Pierwsza to OECD, a druga to Międzynarodowa Organizacja Pracy. I wykazano właśnie, opierając się o te badania, że kobiety miały ogromny społeczno-ekonomiczny wpływ w przedsiębiorczość na całym świecie. Mówi się też o tym, że tutaj Mastercard zwracał uwagę na ostatni rok, który jak wiemy wiązał się z pandemią i wykazał, że kobiety mają taką niesamowitą, ponadprzeciętną zdolność do radzenia sobie z przeszkodami na drodze do po pierwsze otwarcia biznesu, po drugie do utrzymania go w ogóle na rynku, gdzie oczywiście w czasach pandemii to było podwójnie trudne. I tutaj okazuje się, że kobiety niezależnie od rodzaju przeszkód, czyli niezależnie od tego, czy są to przeszkody właśnie w postaci pandemii, czy na przykład przeszkody kulturowe, czy przeszkody takie, że zostają częściej z dziećmi, mimo to w dalszym ciągu udaje im się ten ogromny wkład w przedsiębiorczość na świecie utrzymać. Dużo osób też mówi o takim ciekawym czynniku, jakim jest to, że kobiety w Izraelu oczywiście idą do wojska. Tak, usiądę sobie jakoś, bo mi się jakoś tak dzisiaj wygodniej siedzi z tą nogą z przodu. Mam nadzieję, że Was nie rozpraszam. Mówi się o tym, że takim czynnikiem ważnym dla Izraelek jest to, że oczywiście kobiety w Izraelu idą do wojska, biorą czynny udział w służbie wojskowej i tutaj wiele kobiet Izraelek, które mają właśnie osiągnięcia na polu biznesowym,
udowodniły swoje możliwości, pokazały swój talent już w IDF, czyli w siłach obronnych Izraela, kiedy tam też zajmowały jakieś wyższe stanowiska. No i oczywiście na pewno tak jest, że ten ich udział w służbie wojskowej ma duży wpływ później na przykład na ich zdolności przywódcze, które są w biznesie oczywiście bardzo ważne. Ciekawe jest też to, że w ogóle sam Tel Awiw w 2015 roku w rankingu Global Startup Ecosystem zajął 5. miejsce z kolei na świecie, jeżeli chodzi o ilość biznesów otwieranych przez kobiety. Tutaj miał wynik aż 20%, czyli 20% biznesów w Tel Awiwie było otwartych przez kobiety. I to jest ponad 2% więcej niż średnia światowa. Z kolei Maja Gura, czyli jedna z najbardziej znanych takich przedsiębiorczyń w Izraelu, która założyła firmę Mizbiz, bardzo znaną tutaj, myślę, że jak sobie wygooglujecie, to też będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ona stwierdziła, że oczywiście nie dziwi ją wynik Izraela w rankingu Mastercard, bo po pierwsze jesteśmy Startup Nation, po drugie Izrael bardzo wspiera biznesy, znacznie bardziej niż inne kraje wspierają lokalne biznesy. Natomiast powiedziała, że wcale tak różowo w dalszym ciągu nie jest, że w dalszym ciągu, kiedy na przykład odwiedza strony internetowe różnych funduszy, to jak wchodzi w na przykład zakładkę inwestorów czy zakładkę prezesów, to są to zazwyczaj w większości mężczyźni i że w dalszym ciągu, kiedy kobieta wchodzi do pokoju i chce na przykład założyć startup i chce poinformować o swoim pomyśle, chce przedstawić swój pomysł, to w dalszym ciągu musi się mierzyć z tym, że większość osób w tym pokoju to są mężczyźni, którzy też często dyskredytują pomysł tylko dlatego, że był on po prostu przyniesiony przez kobietę. Moim zdaniem, kiedy też tak czytałam trochę na temat tego sukcesu Izraela, bardzo się tutaj przyczynia organizacja Yazamiyot, która z hebrajskiego oznacza przedsiębiorczynię i jest to organizacja dla kobiet przedsiębiorczyń, która po pierwsze daje im taką możliwość wzmocnienia swojej pozycji na rynku zaawansowanych technologii i innowacji, a po drugie jest to taka organizacja, taka społeczność kobieca, gdzie kobiety mogą się spotkać na przykład w celu nawiązania kontaktów biznesowych, wymiany strategii biznesowych, wymiany pomysłów, lub po prostu się poznać bliżej i dmuchnąć sobie w skrzydła. Więc to jest taka super inicjatywa. Też Yazamiyot ma w ogóle taką fajną współpracę z Google Tel Awiw, a konkretnie z Google Campus for Moms, czyli to jest taka inicjatywa, która ma wesprzeć kobiety i umożliwić im utrzymanie się na rynku biznesowym, czy na przykład zostanie businesswomen, nawet jeżeli mają dzieci, nawet jeżeli są już matkami. Jest to taka inicjatywa wspierająca właśnie matki, które też chcą być przedsiębiorcze. Współzałożycielka tej fantastycznej organizacji Yazamiyot, czyli nie mogę sobie dzisiaj znaleźć miejsca, przepraszam, że tak się wiercę. Współzałożycielka Yazamiyot, czyli Shiran Melandowski, powiedziała, że w dalszym ciągu widać ogromny brak kobiet i jakby tą dysproporcję kobiet i mężczyzn na rynku pracy, czy w ogóle na przykład jeżeli chodzi o ilość biznesów, ale stwierdziła, że idziemy w bardzo dobrą stronę i zwłaszcza właśnie w Izraelu to się rusza bardzo szybko. Ten problem jest rozwiązywany w dość szybkim tempie. No i na koniec nie byłabym sobą, gdybym nie skorzystała z okazji i nie przedstawiła Wam takich 3 perełek, czyli izraelskich kobiet, które tutaj w biznesie wykazały się najmocniej, odniosły ogromny sukces na tym polu. Pierwsza to Kira Radiński. Kira sprzedała swoją firmę zajmującą się analizami konsumenckimi. Firma nazywa się Sales Predict. Sprzedała ją eBayowi za miliony dolarów i w ogóle zasłynęła też z tego, że jej oprogramowanie przewidziało pierwszą od 130 lat epidemię cholery na Kubie. Kolejna kobieta sukcesu w Izraelu to Maxine Fasberg, która pracuje od 30 lat w firmie Intel i w ostatniej dekadzie już jako dyrektor generalny. W ogóle przez zaledwie 3 lata swojej pracy zdołała zwiększyć zyski firmy Intel kabel mi się majta, aż o 1,16 miliarda dolarów. Trzecia osoba na pewno przekręcę nazwisko, więc teraz improwizuję, to jest chyba Smadar Landau. Nie mam pojęcia, jak to przeczytać. W każdym razie ta kobieta o tym niesamowicie ciężkim do wymówienia nazwisku wymyśliła wtyczkę Filter. To jest wtyczka do handlu elektronicznego, którą się instaluje. Ta wtyczka pobiera informacje z mediów społecznościowych, w ten sposób zwiększając konwersję na witrynach. Ten startup został w 2016 roku uznany za najlepszy, najbardziej wybitny. Dostał pierwsze miejsce na świecie w konkursie G-Startup Worldwide.
I to by było tyle na dzisiaj, kochani. Dajcie znać w komentarzach, jakie Waszym zdaniem jeszcze kraje zasłużyłyby tutaj na pochwałę, jeżeli chodzi o wspieranie kobiet na rynku pracy, czy też w ogóle wspieranie kobiet przedsiębiorców. Widzimy się w kolejnych filmikach. Ściskam Was ciepło. Hej!